Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Buenas tardes, partner Jen. Good afternoon, partner, and good afternoon sa gabos na mga parantabay. Today is Tuesday. Choose us. Please choose us. Choose to be happy. Choose to be wonderful. Choose na maging okay ang pamilya ta. Ha? Correct. Alright? Kung ano man ang satuya na pinag-aagihan, sana igwapo ka muning bulong. Bako lang bulong na sa medication baga partner. Kundi may mga pigapod kita na mga happy pill. Uy! Anong aram mong happy pill? Secret. Kaya palang pirming kang maugmahon. Kaya palang pirming maugmahon ang sukuyang ka-partner. Tamay sikreto ining happy pill. Ano mo man daw? I-share mo man daw. Ano pagiging mo pag namumundo ka? Tanganing maging happy ka. Magkakan ka sana. Maahay. Joke lang. Ano partner, pag happy pill, so mga ginigibo mo na nagpapaugma sa imo o kaya so tawo na gusto mo kaulay na nagpapaugma sa imo na kumbaga ang dara sa imo is happiness. Yes. Diba? Kaugmahan, happy pill. Kung ano man ang pinagigibo po nindo ka ba sabi nga ni partner Jen, mga tugang, pag nakakamati da ka mo ning kamunduan, gibuhon mo da sa bagay na maugma kang pigigibo mo. Yes, diba? oo. So tawo na maugma kang kaibanan. Tama. Diba? Opo. Tangani na matuldukan ang mga kamunduan na mga nangyayari. Ano? Okay. Pero may nahiling ako sa Facebook. Trending mo niyan ni partner. Dahil ko aram kung mauugma ka mo, magigiulo ka mo, o mauuyam ka mo sa trending na video. Digdi po sa Legazpi, ano? Digdi sa Kabikolan, specialmente sa Albay. I don't know kung happy feel man tuloy. Happy pill ini kan sarong tawong ini. Ini ang nagpapaugma sa iya. Pero data man data sigurado kung nauugma sa iya ang ibang tawo. Sabi nga ni partner kasubago, pag namumundo ka daan, gibuhon mo ang mga bagay na nakakapagpaugma sa imo. We don't know. I don't know. They don't know kung ining bagay na ani nakakapaugma sa iya. Yes. For sure, may natakot sa iya. Sarong trending po mga tugang, trending mo niyan sa social media, sa Facebook, digdi po sa Albay, sa Legazpi, and sarong video na ipinost kan sarong netizen na nagpapahiling, ining netizen na ini partner, sarong ining commuter. Yes. Pag sinabing commuter, nagsasakay sa pampublikong lunadan. Oo. Jeepney. Yes, jeepney para sa kumbaga to be specific, specifically ang sa iyang sinakayan jeepney. Ngunyan, I don't know kung happy pill ini kan sarong tawo, sarong lalaki po ang nagpa-uldot kan sa iyang piriko. Ang sa iyang ataman. Ang sa iyang piriko pinauldot sa laog kan jeepney. Nahiling ini kang babaeng kahampangan niya. Yes. Natakot si girl. Natakot si girl. Kaya pinost niya sa Facebook. Kaya binidyohan niya na yung mo sabi kan babae nginginig na da siya takot na siya kung anong gibuhon kang lalaking ini na habang nakasakay sa jeepney pigpalusot so sa iyang piriko. Yes, partner, nailing ko itong video. Nahiling mo. Tinapos ko mong pati.
Ika Diba, na-curious lang ako. Na-curious ka sa in. Ha? Sige daw, imustra mo daw sa partner kung ano ang sa imong nahiling. Ha? Sabi mo kasi baga trending. Oo. So kapag trending, hihilingon ta talaga Maski siya. sisay Di ta baga. maiiwasan. Oo, maski sisay ma. Grabe, Kung no? naunsit kan sa iyang piriko si Manoy, na naging kausakan pagtakot kan sarong netizen, sa sobrang katakutan niya, binidyohan niya, tanganin na siyang ebidensya, whatever na gibuhon kaning lalaking ini. Tanasahan pa nga ni partner, no? Imagine, paano si Jeep? Suro, siksikan pa pati Siksikan, so, no, they daw na ipit. Nakabelo pa. No? Pinabelo pa. Paano daw yun matibayan man yung lalaki? Yes, and partner, titigan niya mo na sa kahampang niya. Oo, pighiling. Garabagang grabing hiling sa iyo. Pighiling-hiling, pighiling-hiling mo na kang lalaki. Kasi siguro kung magayon-gayon din yung babaeng Kahampangan. nag-post, siguro kung magayon-gayon din yung babaeng nag-post, iyo mananggad. Tighiling mo sa Facebook account. Tig-isto, kung magayon-gayon mananggad ining babaeng nag-post, mala tanaakit garo ini si lalaki na pinaildit tabi mga toga pinaildit so periko Periko baga bayong pinaildit so sa iyang periko tigpapahiling duman sa babae. So siyempre ikaw man bilang sarong babae matatakot Scary. ka man. Yes, matatakot ka man talaga kan sa Lalo kung di ka pa man agom talaga. Matakot talaga yan. Yugon mo yan. Digdudulagan ko nga ngayon. Kasi papahilig mo nga sa kuya. No? So, ang ginibukan ni pinost and then right away nag-blatter sa kapulisan sa siring na pangyayari. Yes. No? Pero pag-arog kayo partner ng mga insidente, di inahihiling kang driver, no? Sa ang focus kan driver partner talaga? nasa tinampo. Sa even sa salming Day mahiling. Naka-side view eh. Ang solamente makakahiling kan periko ni sir. So kahampangan niya. Hampangan talaga. Which is ining babae. Oo. Grabe talaga ang happening sa palibot kasi parang first time ni partner na na mangyari na halawig pating minutos. Imagine that. So video nagabot pa ning 8 minutes. Oo. Pero aside from that video, ahead of that, iguana ki pangyayari. Pinahiling niya na kumbaga day na-capturean sa bilog na pangyayari. Pero yugon mo ito, nag-abot pa ki 8 minutes. Yes. Gusto sabihin, 8 minutes na nasa labas sa periko. So, sa mga commuters ta dyan, specialmente, ang mga estudyanteng babae, no? Delikado baga talaga yun ni partner, no? Delikado yun. So, you should know how to take care of yourself, no? Pagka halimbawa bata ang mga kolehiyo, may mga eskwelang banggi, nag-uurulian na matanga. Yes. Maray na sana ni imagine ni sa aldaw apod kayan tanghaling aga ba ya? Wala digning sinabi pero tirik ang aldaw daylight ini pigpapahiling so sa iyang periko, no? Siguro what more kung diit ang pasahero kayo ni or kung kamo lang nadawa. Oo. Ako takuton partner pag nagkapipira lang kamong sakay sa jeep. Di ako naghihiling sa pandok. Di ka nagiling sa pandok. Paano mo mamimidbidan kung halimbawa? Nakaside lang ako para paano ba inisnatch subag mong pigba pa siguro ko na mamahalin ko. Pigba siguro mo. Oo. O kaya naman, di ako nagdadara ng mga valuable thing. Para pag kinuan niya, kaya rakman siya. So, disappoint siya. Madi-disappoint siya. Diba? Ano nangyaning nako ako? ang nangyari kay partner, baka igapo pa sa imo pabalik. Maringan ito, no? Siya nagiraray nagbalik. Igapo pa sa imo pabalik. So, ano yan? So, yes. But anyway, kidding aside po mga tugang, para sa mga padaba niya to ng mga kapamilya, sa mga commuters, most especially kung kamo po sarong babae, no? Magdoble, triple ingat po kita sa mga pangyayari sa luwas. Araw nga di kani. Paguna ko sa Metro Manila sa mga araw kaning nangyayari. Pero digdi po sa Legazpi sa Albay,
Igwa naman po. Sabi din ni Yobs, Kuya, kung ako sa babae, taraman ko sa lalaki na ano ang kuya sa dito man. Tigpaluwas-luwas mo pa. Oo. Tigpaibog mo pa nga. Baka man ka proud. Ininsulto lugod. Ano? Ininsulto lugod. Yes. Pag arog kan partner, ano pwedeng gibuhon? Mga insidenteng arog kaya na. So maski na ako ngayon, nafe-feel ko na natakot na ako. Pero may pwede pa bang gibuhon na lakdang pag-arog ka may insidente? Pwedeng kung abo mo na kiribok, nganing day ka na ma-bother, kung day ka na siyempre, sisay man ang gustong magkaigoning abala sa buhay, di ba na sa napagpansin nun? O bumaba ka na? Iyo. Oo. Hanggat day pa siya nagbababa. Tapos pag buminaba ka, tapos nagbaba man siya, sakay ka girara. Dulagan mo na sa pero sana madakop ito. Kasi may video naman ba? Alarming scandal bagay yan. Yes. Ano? Public scandal yan. Ang mga bagay na doble, triple nga ni ang suulota dyan sa parting iyan, doble baga ang suulota dyan. Kasi lugod paluwas man lugod niya. Gusto kong sabihin, there is something, may something digdi sa tao. Iba man ang pag-iisip. Okay. Kaya mga tugang, doble ingat. kung kamo po sarong magurang na may mga aki na babae na naguli na banggi, pakitugunan po ng marhay na araw kayan, day basta-basta magtiwala sa palibot. No? Di basta-basta magtiwala sa palibot. Day taaram kung anong nagdadaralagan sa isip kan mga tao sa palibot. Let us just be cautious. Yes. No? Day na kita kumbaga maging mapagmasid at ang aning maaraman ta kung anong dapat niya itong gibuhon. Kung makahali na kita sa sitwasyon na iyan, bumaba na kita sa satuya na lunadan, sa satuya na pinagsasakayan, and then sakay ka na sana sa sarong lunadan na safe ka, di ba? May nailing akong sarong insidente kayon partner, pero haloy na ang ginibukang biktima may naagihan na police station. Kunwari, duman siya mapara. Tapos pinahalat niya sa driver. Sabi niya, sir, may kakwaon lang po ako, kuya. Then ininformaran niya sa PNP nadakop itong tiklo. Pwede man. Diba, pwede yun. So ito sa mga tip na pwede tagibuhon. Yan, kung ligwa kang oras, tataunan mo siya ng oras sa platter, sa reklamo, and then tangani na manol toll. At bako po magayon. Yes. Bako magayon na ehemplo answering kaning pangyayari. Okay. Alright. Sige. Pwede po mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. Pwede man po sa 0927-398-0955. And live man kita partner sa tayong Facebook page via DZGB News Online. I-share sa tayong Facebook Live. Good afternoon kay Joseph Nares, Lan Barceliano, and si Madam Emilia Dalit Badillo. Oy, salamat tabi isa sa Indo. Thank you very much. Anyway, pagribata sa lado teknikal at sa tuya na Chief Tech Ramir Tanay na nagpaparasiksi ng ngunya. Wow. Nagpaparasiksi na si Kuya Rams. Nagpaparasiksi na si Kuya Rams ngunyan. Kaibaran po sa IT Department, si Jerome Martinez. Kaibanan po ang mga OJTs from Cat College, si Ernesto Bravo, asin si John April Oster. Yes, and gumaman kita partner ng mga bagong interns sali sa Bicol University. From BU. Halo ang sa indang courses, journalism and broadcasting. Oy, salamaton tabi sa indong pagpili sa DCGB. Siguraduhon mo na madidipisilan ka mo. Maali ka mo digdi. Kumbaga, nadipisilan na ka mo. Pag nadipisilan pa ka, nakakaokod. Correct. Nakakasa pa. Yes. Dahil man na minatarom na dahil pigtais. Pag tigtatais baga minatarom. Pag dahil ka mo tinais, dahil ka mo matarom. Alright? Sige. Fake news na naman. Nako. Fake news na naman dapo ang naglalakop na impormasyon na nagsasabing may nakadulag na aki matapos na makuakuta kan dainam midbida na individual na lungad kan puting van kasuhapon dyan po sa barangay Anislag, Daraga, Albay. Sa opisyal na pahayag kang Daraga Municipal Police Station, as
sa indang Facebook page paglinaw kang hemperatura na daining katotohanan ang nasabing impormasyon asin maikukonsiderar ining fake news. Yugon mo iyan. Tigparatarakot naman sa nagita. Sa resulta po kan investigasyon, dainin pagbalong, pagdukot or pagdukot kan aki o ng kan si Isay man natabo base man sa mga video footages kan CCTV na nakakabit sa nasabing lugar. Katakod kini ipigpagiramdum sa publiko na mag-ingat as sa mga nababasa sa social media asin ugalion na i-verify ang mga impormasyon na na mga nakukuha asin nababasa para makalikay partner sa mga siring na fake news. Fake news! Yes. Dakulon ba Yan ang ang sa natatakot? dapat pala, di ko kita ning segment tigdi sa tuya na fake news. Fake news. Yan ang fake news! Dakulon na din Mga sa fake news ngayon, alamin. Pwede ba nang gadbaga, no? Tama. Fake news. Ano ang fake news? Di ba? May aram kita. Ibaloon pa daw. Yes, sa nigdisaw sa Ang aning akong pamilya. malinawan tapo ang publiko kan mga nagkakabarasata sa social media. Yes, oo. Why? Natatakay puhanan ta partner na linawon. Natatakay puhanan ta na tamaon or itama ang mga fake news na sa tuya na nababasa. Number one, nagkikreate siya ng alarma. Correct. Takot. Takot. Nagkakaigwalugod partner ning gubaga magiging paranoid ka. Yes. Makaphobia baga. Ano yun na iyan na Kaya pag may fake news? pag may nagtatangod sa kung ba, no? Iyon mo an. Natatakot ka na lugod. Ano? Nagdistansya ka Actually, na. igwa man ki mga nagpapahiling yung tunay. Iyo. May nagpapatotoo man na igwa pong nangyaring dukot gamit ang puting van sa ibang lugar sigun sa mga CCTV. Igwa pa nga na ako nailing na aki na nakadulag after kan pangyayaring dinukot. Yes. Nakadulag. Nakadulag pero operado na siya. Siguro ko sa aki mga nata-operado. 12 years old. Hmm. Kinuha partner so sa iyang I don't know baka kidney. Ay, At sa baba kay ning tulak. Inoperahan talaga. Kinuha talaga. Ano yan? Alabaw na tahi. Uy, grabe. Tinahi. naman yan. Sa ibang lugar yan, partner. Digdi sa Pilipinas. Digdi sa Okay. Pilipinas. Yes. No? Somehow, iguning katotohanan ang pigsasabing puting van Oo. na nangunguha. Sa Santo Domingo may naglakop man partner, siguro mga kasagsagan kang mga before pandemic. So nagbuto abag ang araw kayo ng impormasyon namin, puting van ngayon Yes. na nangunguha. Oo. And ang impormasyon, so tigko abag partner na araw kaya. So laman loob, mga internal organs. Tigwagas da partner sa sa tulay na pigigibo. So saro ito sa alarming na makatakot na So impormasyon. sabi kaya, may kasabihan man kaya baga na yan ang mga tulay ngayon yan, pipaduguan, Oo. tangani daang matibay. Yes. Semang ka ng mamoyang buhay ang Buhay. katapat. Correct. Paduguan mo manok, iyo. Pagkaubos kang dugo kang manok, tinula, May isira ka pa. bako tawo. Opo. Bako Oo. tawo. Ang sabi man kaniba, tigukuadaan mga specialmente kidney, ta pigbe preserve gibigigibong pigdodonate sa mga nangangaipuhanan ng kidney transplant. Okay. Tangon yan Ayun. baga, ano yan Yung mga nangangaipo talaga. Nangangaipon ng kidney dahil sa mga preservatives sa pigkakaunta. Tapos, madadanyaran ta sa buhay kan mga tao na daiman ki pakimano kung daiman ki pakimano duman sa nangyari sa ibang tao na nangangaipuhanan ng kidney. No? So, pero ining sa barangay anis lagi na Okay, fake yes. news Fake ini news po. bako di po ini katotohanan na igwa kaning araw kaning nangyaring insidente. But sa ibang lugar totoo po ini. So nata big sasabi ta ini maging aware ang mga magurang sa mga aki. Ta most likely ang target da partner kaining mga nangunguha. Mga aki. Mga aki. Oo. Ta fresh paan sa indang mga internal organs. Okay. Which is pigbe-preserve or pigtatao sa mga kaipuhanan ng donor ng kidney. Sana igwa ka niki
task force, ano? Na mag-ano Na talaga. mag-monitor, Mag-investigar din. mag-imbestiga. Kung totoo ba I'm talaga. pretty sure, igwa. Oo. So sana may magkadarakop na, may nadakop na, kung may nailing akong video partner na nadakop Yes. ng lalaki. Oo. Para solo lang siya. Iyo, wala po sa mga kasabwat. What to do? Ano ang Oo. dapat nagibuhon ta bilang sarong pamilya? Bilang sarong padre di pamilya? Guardian. And of course, kita mismo sa satuya ng mga sadiri, ano mga dapat niya itong gibuhon. Sabi kan mga magurang, paalalahanan ng mga aki na never, don't talk to stranger. Yes. Oh, and ay iba magsabay kung sa ino. Di ba, Ba, Rani? may itangro sa imo na Oo, pagkakan. correct. Di po mag-iba. Dahil po magsabay. kamo maibog. Dahil po sa mga kaaki, kaya pabalunan po ninyo Oh. kimasira. Gari, dumong partner sa tig-istorya mong igwag sarong nadakop na lately lang yan. Duman sa van na nako as iya. May mga pagkakan kay Aki, chicheria, mga igwa. biskit. Oo. So piga kumbaga pang-akit ito duman sa aki. Ngayon buboy tawan ng taka ngaya Oo, kanyo. para sumakay Masiramon talaga. ngayon eh. So aki man, syempre medyo nali man, kinuha man, pagkuat, di na garong-garo ikos, or manok, di dara sa laog kan auto. Dahil nang maginibo sa aki pag nasa laog kan auto. Yes. Di ba? Iyo po. Okay, so totoo man po, kibako, we have to be cautious, mag-ingat Mag-ingat-ingat. po kita. Mag-ingat, taraman ta sa mga kaakian na mag-ingat, and pag-ingatan tan sa tuya ng mga aki. As Tama. much as possible, hatid sundo sa mga eskwelahan. No, lalong-lalo na kung ang eskwelahan may distansya partner. Oh, dila ko talaga kang aki. Dila ko, lalo na sa mga aki. Diyan baga sa mga barabarangay. Talagang ang mga kaakian naglalakaw, going to school and Yes, going back opo. home. Diba? So, pag-ingatan ta po ang sa tuya ng mga kaakian, may mga araw kaning istorya. Naramduman ko kay itong aloy-aloy na, so nagkaigwaning mga casualty baga dyan sa Tiwi, kay ito. Dahil sa baha. Sa okay. And landslide. Oo. Okay. Nagkaulay-ulay kami kan sa kuya ng mga amiga, mga amigo na magtao dumaning relief. Okay. And Magtao then, ning mga tabang duman sa bandang Tiwi, sa Huruan. Daman kami nakipag-coordinate sa konsisay na barangay ang darami sarong auto man lang. Sabi mi konsisay sa nanya ko partner an maagihan tawanan ta na. No, not necessarily na kay puwan ta kay pictures, Yes. kay puwan ta kung ano, iwalat na sa naduman. Mga school supplies, dara-darami, and then some igwa man ng mga pagkaon. Uso man ka ito ining issue kan van na puti. Oo. Aloy, nabagay ining issue kan van na puti. Opo. No? Ang nangyari, may duwang aki na yaon duman sa may paras. Nakatindugon sa nasinda. Naglalakaw sa duwa. Okay. So napagdesisyonan mi na pondohan as in taon na ning Pagkakan. pagkaon na sin mga school food packs supplies. yan, okay. Oo, naka-repack siya tapos may school supply sa diyot na bag. Pagpundo ni partner, Anong nangyari? duminulag sa duwa. Di So ka saro tinuod na. pasisiring sa sirangan, so saro pasisiring sa subsuban. Duminulag talaga sa duwa dahil sa puting van ang daradara ko pa kay Puti van, puti daradara talaga. ming lunadan sa puting van. Okay. Naramdaman mo sa puting van ko Yes. Ito ang daradara mi. Pagpundo po kang lunadan, so duwang aki imbis na kwaon so Pagkakan. goods so pagkaon na itataon mi. Grabe so lanto ang kandua. Nagparadara sa duwa niya ko yun ay niso epekto kan puting ba na pirming nagkakahirinig Yes. sa Facebook. So, day na nido na paliwanagan kasi nagrayo na Day eh. na nagkagaw na sa nakami. Taday na nangad na hiling. Day pating kiling-kiling. Ha? Iyo. Ayun kun mo nakulaw na. So grabe ang ikrear, ang iwalat na takot sa Yes. mga sa tawo lalo na sa mga aki na may mga Correct. impormasyon na arog kaayan partner. So Okay. dobleng pero okay man ito. Kaso so grasya. Nadulagan. Nakadulag para sa inyo. Okay? Okay. Sige. Anyway, iyan po ang sa tuya ng mga istorya hali dyan sa luwas. May mga fake news, pero may mga bagay na dapat Pangyayari na nato. tunay talaga. Tapos dapat nato na makuha aning adan. Makaukod kita, no? Yes. Okay?
And sa tuyang pagbabalik, saro pang adal naman ang dapat niya tong maukudan kung kita nasa laog kan relasyon. Kung okay, kita relasyon. na may agom Okay. or may jowa or may in a relationship. No? Kasi usungon yan ang pandaraya. Mas Ano English kan pandaraya? Pandaraya. Cheating. Pandaraya or cheating. Dakol bagang aspeto na ipig-consider. Kasi bago may nabasa ako kung ano sa mga ipig-consider na cheating ang pagigibukan sa ng tao. Usually, pag sinabing cheating, ang nagkakahiriling ta sa television, nagkakahiriling ta sa Facebook, so number 2. Diba? Nagpasiring sa motel, nagdumansin na nagtago-tago kan sa iyang kabit-kabit. Okay. Ito sa pag-iisip tang cheating. Nadakop ngaya sa cellphone na may Na may ka-I-love-yuhan. kaulay. May ka-I-love-yuhan. Cheating na din. Ito sa cheating. Yes. Pero, Bako lang pala iyan. Igwa pala ning mga or ababaw pa dyan. yes. Na mga bagay na makukonsidera na cheating. Oo. Kaya baka sabihon mo, oy, never ngaya akong nag-cheat sa sakuya na agom. Never ngaya ako nag-cheat sa sakuya na boyfriend or girlfriend. Yes. So, let's see sa satong pagbabalik Kung iba talaga. dahil ba nagad ka mo nag-cheat. Okay. Babalik po kita oras, alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pai! Ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Alright, balik po kita sa tuyang pinag-restoryahan mo niya na pagkahapon. Yes, okay. Hilingon ta daw, partner, kung gurano ka loyal an sa tuya na mga padaba na mga kapamilyang paraan tabay, kung dai man ang gadsinda nag-cheat sa indang mga agom. Oo. Baad paghuna ninda faithful sindang maray. In this world. Okay. Diba? Sa mundong ibabaw. Hilingon ta kung dai man agad ka mo nag-cheat or dai nindo dinaya an sa indong agom. Mapalalaki man iyan, partner, o mapababae. No? Ano man agad ang cheating? Punta naman kay Google. Cheating. What is cheating? Sa ako kay to, ang pag kaaram ko, partner, kan cheating, nangangarog sa eskwela. Sa eskwela. Kaya ito baga, kang nasa elementary, Ma'am, Kuya A is cheating. Nangarog ka yan. Yes. Nandadaya ka. Nangangarog ka sa imong kataning sa exam. Oo. Pero siguro, I don't know kung tama, pero baka ining cheating is makukonektar ta sa infidelity, partner. Pwede. Kaya ito, ababaw ng ang definition ko bilang sarong individual. Ababaw ang definition ko kan cheating kaya ito. Yun ang yan, na nandaya sa ka. Exam lang. Nandaya ka sa exam. That is cheating. Yan ang naiisipan ko kay ito eh. Okay. Pagka may napatindog sa eskwela, napatindog ng mga 30 minutes, sa iyang kaso, cheating na sa eskwelahan. Nagabot sa punto na nagdurdakula naman si Kuya A, naka-experience siya kita kan na magkaigwa, partner, ning experience sa mga kawat sa sports. Okay. Pag nadaya ka sa sports, cheating man yan. Di ba? Argan boxing. Nakulon ang mga klase ning pandaraya sa boxing. Sinuntok sa mga day pwedeng tamaan. Ning nagpapatos ning bakal sa gloves. So, another form of cheating yan. Kumbaga, day ka nagiging patas. Nandadaya ka talaga. Day ka nagiging patas sa imong counterpart. Okay. Diba? Sa imong kalaban, sa sports. Yes. Day ka nagiging patas sa imong examination. Ngunya na darakula na, nagabot na sa punto na nagkaigwa ng pamilya, nagkaigwa ng agom. Ang definition kan cheating is the act of dishonesty. Act of dishonesty. Dahil ka naging honesto. Or unfairly. Nag-aabot na din sa point na utikon ka na. Unfair ka. Yes. In order to gain advantage, dahil ka naging honesto, dahil ka naging patas, tangani na magkaigwa kaning
kalamangan, advantage, especially in game or examination, no? So, iyan ang cheating. So, ngayon, uso baga partner ang cheating na word Yes. sa Philippines. Dako na bagay mga nadadako partner na arog ka ito na nadakop kang partner na may kaibahan na iba. Correct. Cheating yon. Cheating. Na aktuahan. Kan Valentine's, may mga nagkadarakop na nag-cheating. Iyo. Bako man agom, iyo ang kaibanan mag-date. Ka-date. Cheating ito. Di ba? Cheating. Ay, ang iba, makaulo kumbaga, ko lang kaluwag ng Valentine's. Yung 14 daas sa tunay. So 15. So 15. So number 2. Number 2. Oh, yun man. That is another form of cheating. But, so iba, sabi man, daing ngaya ako, never ngaya ako nag-cheat sa sakuya na agong. Okay, sige. So let's see. So sana mapatunayan tango niya na pagkahapon ay ninaday man hanggang kita nag-cheat sa satuya ng mga kapartner. Kasi, igwa po ning mga harababaw na bagay na maikukonsiderar po tabi mga tugang na cheating. Oo. Cheating, pandaraya, Oo. panloloko, Yes. pagiging unfaithful. Di ba? Saro po dyan mga tugang. Kung ikadaa po, nagtitext ka sa sarong tawo na ang sa imong significant other or ang sa imong agom, Or partner. Karelasyon. Dai komportable nakachat mo iyan. Or abo kan sa imong agom na mag-chat ka dyan. Yes. That is considered as cheating. Kasi tigbabalgar mo. Suwil. So kagustuhan kang partner mo. Yes. And maloob na siguro duman na nagiging dishonest ka na. Kasi you're texting someone na habo kang partner mo. Bago lang partner, dishonest, kumbaga binitray mo na sa partner mo. No? Sinabi na kang partner mo, oy, day mo ngaya, day ka daw nga dyan magparachat ngaya kay Made. Tigpaparachat mo nga si Made. Day ka na magparachat ngaya dyan kay Made. Yes, oo. Iyo man pirmian ka chat mo si Made. Si Made man. Maski day ka mong pigibong maraot, maski day ka mong pinag-ulayan na maraot, but the fact na abo ni misis mo na pagparachat mo si Madi mo but still tig-chat mo, that is cheating. Yes. Oo. Lalo na pag nagsabi ang partner mo na abo ko yan kaulay mo kasi pagsiselosan ko yan. Lalo. Siyempre, dahil ka man babawalan ka talaga ni partner mo dahil pagsisilosan niya talaga. Niya. Kung ano siya, kung confident siya or kung secured siya, di ka man babawalan. Aram ni misis mo kung ano ang igwa si Madi. Yes, and bako comfortable si partner mo. Ang babae baga partner makusugon ang instinct diba? Na so pakiramdam ninda na bako safe ang sa indong relasyon pag nakipag-ulay ka sa sarong tao na abo niya. So ngayon, one point na po iyan, another same question, dahil pa daw po ka mo nag-cheat. Dahil daw ka mo nag-cheat. Sabi digdi, pag kachat mo ngayaan, tao na abo man ni misis mong kachat mo, that is form of cheating. Grabe man nga kuya Grabe man nga kuya Hababaw nini. Pero cheating pala. Cheating man gararita. Yes. Piglalabag mo so kagustuhan ni misis mo or ni mister mo. Saro pa, if you erase your browsing history partner on your phone because you don't want your spouse to see what you have been ignored or looking, that is considered cheating. Baka maliniso, incognito. Iba man ito. Dahil mo na pag-history, tadakulon ka makakaaram na incognito. Pag nag-incognito ka, that is another form of cheating. Okay. Kita baga digdibaga sa satuya na cellphone, igwa baga kita ning mga history sa mga pigbabrowse ta. Sa mga pighihiling ta sa satuya na cellphone through internet. Yes, oo. Pag ikadaapalan nagbura,
binura mo intentionally ang sa imong browsing history, and ang rason mo kung nata mo binura is abo mong maaraman, mahiling ni Mrs. or ni Mr. na iyan tigbubuksan mo. That is form of cheating. Yes. Sa Facebook partner, no, sa social media accounts, igabagang history. So mga search, pwede mo siya i-clear para pag tigano, ay, di mahiling kung si pag pig yan search ginibo mo. mo na pigtatago mo kay Mr. or kay Mrs., you are a cheater already pala. Grabe pala, Grabe man ining cheating na ini. Pag una, kung inisa na sa mga nagkadara ko, may mga harababaw pala na pagpandaraya. Tapos siguro, pwede di partner ilaog, so nakipag-ulay ka sa iba, and then in-erase mo. Oh, anything na in-erase mo, anything na binura mo, anything na in-erase mo, ang rason mo kung nata mo binura or in-erase dahil habo mahiling kang partner habo kang mahiling ni partner mo na iyan kaulay mo, na iyan pigihiling mo, na iyan nag-agi ka dyan sa lugar na iyan, or iyan nag-ano ka dyan, pighiling mo yan. That is cheating. Cheating na yun. Okay. Another form of cheating po, mga tugang, kung ika nag-i-entertain ning sarong tawo, that isn't your significant other, that is considering cheating. Especialmente para sa mga kababaihan. Kung ika committed na, kung ika may agum na, kung ika may boyfriend na, and then nag-entertain ka ning manliligaw, cheating yan. Dawa day mo pa sinagot. Oo. Kasi pwede mo na din yun i-consider na flirting. Di ba? Once na nata mo man kaya tatawanan ning attention. What for? Yes. Ano ang layunin mo? Oo. Diba? Para saan? Opo. Ano ang bagay na ano ang purpose mo na ma-entertain ka? Sabi ko, masupog man kaya ngaya duman. Baka ngaya pagkisama man sana ngaya. Tsaka barkada ko man ngaya. Yan, dyan yan nagpupuon. Yes, sa oro amigo. So, if you are already committed, i-commit mo lang ang sa imong buhay. Duman sa imong sa tao na pinangakuan mo kan sa imong commitment. Yes, diba? Correct. Bako, kaso maski sisay-sisay. Polygamos, monogamos. Marisa na kaan kung may ginamos si Ate Shi. May basog ka pa. May merindalan si Ate Shi na ginamos. Okay. But kidding aside po, mga tugang, that is form of cheating po. If you are already committed, tapos nag-entertain ka ng someone sa buhay mo na lumaog, that is form of cheating. Maski dahil pa ka mong relasyon. Apo. Kasi what for nga ni? Para sa in. Oo. Yes. Saro pa, kapag nagpuuna ika na mag-add ng random individual sa imong social media accounts, partner. Kasi para sa imo, looking attractive. Na-attract ka. Na-attract ka sa profile picture. Na puro man sa nangani filter. So, kapag ginigibo mo po ito, considered itong cheating. Dapat tinamaan na si boy. Nagpuso-puso sa mata. Wow, ngaya magayunon ngaya ining profile picture ngaya kang dati ko ngayang ka-eskwela. I-add ko daw ngaya ining dati kong ka-eskwela magayunon ngaya na-appreciate mo so kagayunan physically. Oo. Tinara mo pa yan sa ampangan pa ni Mrs. Ay nako. Ingat ka, baka tumama sa mo ang kanto kan plato. Okay. So if you are doing that, kung sige kang pang-add sa Facebook, mahiling mo yan sa mga friends. Iyo. Aputon mo yan kung, ano mo ngayon, magayon ang bagay ni. Man nga, Facebook friend ko man sa. Kaya nga man nga, mid-bid personal. Yes. Okay, mahiling mo din, partner, so mga para-comment sa Facebook account. Minsan bagay, ang babae, tuodon maghiling, isa nag-comment kay partner. Yes. Diba? No? So, okay. yan po, another form of cheating. Yes. Ang flirting ba, partner?
Okay? Sunod digdi, if you flirt with someone else other than the person you're in a relationship, considered cheating. Ano da? Kung nag-flirt ka pa partner sa iba, Ay, apuera sa imong partner. Matik po yan. Matik na. Anong gesture ang pwede tag i-consider na flirting partner? O yan, so, dawa pag sabihin mo, gwapuhunon ka ngayon. Flirting na yan. Magayunon ka man ngayon. O, so nag-exchange Grabe, na ka mo ng umaw-umaw. flowery words. Yes. Tapos may mga touch-touch na ka mong duwa. Oh, okay. Nagtatao-tao ka na O, something. nagtitext-text na ka mong Yes. duwa. May panahon na ka mo para sa... May guro, good morning, good evening. May panahon na ka mo Kumain ka na piglalaan, na pig-invest sa kadasaro that is already cheating. Oo. Flirting. Oo, lalo na kung dain na impormaran ang sa imong partner. Nako naman. Okay, so And kung ikada po, nasa laog ng relasyon, if you are in a relationship right now and you have unfortunately experienced these types of patterns, it will only progress in a downhill slope in the near future. Anong gustong sabihin po kani? Kung ini pigigibo mo, no? Sabihin mo, daman nga ako, daman nga iya. Hanggang duman man sila nga iyan. Yes. Once na nagabot ka sa punto kan buhay mo, na down ka, you will need someone ma-comfort to sa talk to, imo. na mag-comfort sa imo. Duman iyan mina po. Oo, duman na yan, maugpa. Sabi nga ni partner, you cannot build a kingdom with someone that still craves attention, the village. Oh, from the village. So, di ba? So, tabi, mga tugang, tangani na bilog ang pamilya, tangani na daisa ng problema, daisa ng dakul na problema, kasi ang problema kaya partner, yaon lang yan dyan. Opo. Day po ning apod kay ni, day po ning dakol na pag-iisip, di ba? Mahalo na baga ang bagas. Yes. Tas mahanap ka pakigastusan na iba. Yes. Mahalo na ang bagas. Patong-patong. Mahal na naman sa gasolina. Oh, yes. Mahalo na naman ang barakalo. Problema na nga niya. Dadagdagan mo pa kay problema pa sa pag-cheating na iyan, di ba? Oo. So gapgapan ta po sa tuya ng mga pamilya. Gapgapan ta kung sisay ang dapat na gapgapan ta sa boyfriend or girlfriend ka kasi soon to be your family. Di ba? Iyan, Yes. soon to be your family. Iyan na sana. Dahil na entertain ka mga bagay na minsan nagbabaka sakali. Oo, Diba? likayan ta na mag-isip na mag-access pa sa ibang mga paagi na pwedeng mauli sa flirting o ito sa cheating sa imong partner para makalikay sa araw kayan ay makulugan mo an sa imong partner. Correct. Napakasakit niya. Napakasakit. Okay. So, Sige. hanggat maaari, maging honest na lang. maging faithful kita, iwasan tayo ng mga cheating na ni kasi arog pa lang ka to, mga paguna ta, okay lang na mga bagay-bagay, pero considered as cheating. Pala nito partner. So, kung ika sarong tao na nag-aagit sa mga arogan, pigigibo mo yan, stop! Sabi nga ni, wag mong subukan. Oo. Masisira ang buhay mo. Yeah, sabi ni partner kang reaction ta, ako po nagtutubod sa karma, Ate Jan and Kuya A, ipabayaan ko na lang si Agom kung may kaulay na ibata, si Lord na ang bahala. Porque sabes que te adoro, me tratas Si Lord, sabi ni Lord, tu derecho, pero te gibuhon mo ang dapat mong gibuhon. entonces me decido y Tatabangan ta ka. Diba? Yes, oh. Kung Yaw mo pabaya- sa imong effort. Mrs., kung pabayaan mo si Ago mo, itaw mo kay Lord Gabos na gibuhon. Sipon mo na Baka sana. marong pag-relasyon nyo. Ito, ipapasa Diyos mo na sana. Gibuhon mo ang sa imong dapat na gibuhon, tatabangan ka po ni Lord. Yes. Di mo ipagtao kay Lord ang gabos na bagay na gibuhon. No? Saro paligi partner, nagtutubod po ako sa karma. Once na nag-cheat ang sarong person sa iyong partner, sigurado na ang karma kung lalo na babae ang tigkulgan. Okay. May point man ang. Ano man ang good Dahil na partner? magabot sa punto na karmahon. Ano?
avoid na. Sabi nga ni, prevention is better than cure. Yes. Okay, ilo muna kay Lorna Plaza. Nakaantabay daw partner si Ate B. Good afternoon po, Ate Thank you so B. much. Okay, si Kuya Eduardo Ramoso watching man and si Gerald Aranya partner. Okay, igwa siyang reaction kang kasubago partner manungod sa tuyang pasabuton da partner manungod sa human rights para magturultol. Iyo mananggad. Pagsarabot ka mo, iyan ang mga sumanga nagparulos kan periko. Ha? Iyo. Okay. Anyway, Sige. pod kayo ni. Inabutan naman kita kan oras Yes. na paramientras kan paramientras na pagmamaaral. Igwa kitang Webes, partner, this coming Thursday, diba? Yes. Oo. Balik po sa Webes mini Kuya A sa Usapang Pamilya. Kaya salamat sa mga nakaantabay, nakaibatal sa lado technical, si Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Kabala naman po ang mga OJTs from Cat College, si Ernesto Bravo, John April Ostero. Salamaton sa kabos sa nagarantabay. Sa masunod giraray. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan